Zoo siab na, zoo siab rau peb sawv daws uas muaj lub sij hawm tuaj es kwv Xwb Taub Zoo koj thov Vajtswv rau peb ua ntej peb pib yom. Peb koom siab ua ke. Peb tus Vajtswv uas tus loj tshaj plaws, muaj hwj chim tshaj plaws, tus uas peb hwm, tus tsim ib puas tsav yam nyob saum ntuj ceeb tsheej. No yog koj cov tub txib, no yog cov thawj coj uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no es koj hu hais tias peb yog cov koj txib mus ua tes hauj lwm uas yog koj tso tseg rau peb. Yog li ntawd hnub no peb tau tuaj ntau lub teb chaws tuaj sib sau ua ke, tuaj mloog seb koj yuav txib peb dab tsi, es peb sawv daws yuav coj tes hauj lwm ntawd yuav coj mus ua. Tes hauj lwm peb ua ces yog mus kom thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Yog li ntawd hnub no peb tuaj nyob ntawm no mloog kwv txhiaj Vaj Tshaj nws yog tus yuav coj peb kawm, es peb ntseeg hais tias koj yog tu peb lub siab thiab tu lub laj lim tswv yim thiab kom peb muab koj ua number ib es peb mloog ntsoov seb koj qhia peb li cas ces peb yuav khaws coj mus. Thov koj npaj peb lub siab txhua tsav txhua yam pub rau txawm yog cov nyob rau sab tsaus ntuj los kom txhob rawm tsaug zog, ho peb cov nyob rau sab no los yog lub sij hawm tab tom sawv, es kom peb sawv daws los mloog koj txoj lus, mloog tej koj yuav qhia peb. Peb thov muab txhua leej txhua tus nrog rau tus yuav qhia hnub no tso rau peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Amees. Amees. Zoo siab. Hnub no peb los mus kawm txog qhov hais tias pawg ntseeg yuav tsum muaj tus qauv. Yog peb tshwm sim los ua ib pawg ntseeg ces peb yuav tsum muaj ib tug qauv nyob rau hauv peb pawg ntseeg mas peb thiaj li zoo li txoj kev uas peb thiaj li paub taug no na. Ces yog li ntawd peb txhua txhua pawg ntseeg uas peb los mus txoom ua ke, peb los mus ua ib pab ib pawg lawm no ces peb yuav tsum muaj ib tug qauv, muaj ib txoj lw, es peb thiaj li paub taug tus qauv ntawd. Peb hais txog tus uas los ntseeg Vajtswv lawm mas nws yuav tsum tau, qhov thib ib ces yog nws yuav tsum tau ua kev cai raus dej yom. Thawj tug uas nws los mus, thawj theem thawj khaub ruam uas nws los mus ntseeg Vajtswv lawm no ces tus ntawd nws yuav tsum tau los mus yug dua tshiab, los mus ua kev cai raus dej, peb thiaj hu tau hais tias nws yog tus uas ntseeg Vajtswv. Yog peb saib nyob rau ntawm Yauhas tshooj 4 ntawd mas Tswv Yexus tau hais rau Nikaudemaus hais tias koj yuav tsum tau yug dua tshiab mas koj thiaj ua tau Vajtswv haiv neeg. Yog li ntawd qhov no tsis tau txhais hais tias peb ua kev cai raus dej ces peb txawm yuav yog ntxuav kev txhaum, tiam sis qhov peb ua kev cai raus dej no yog qhov uas ua lub cim ua tsuj tus neev taw uas Vajtswv twb tau kos tseg lossis tau hom tseg lawm hais tias qhov no yog txoj lw uas kuv suav hais tias nej yog kuv feem, kuv suav tias nej yog kuv haiv neeg. Yog li, yog thaum peb tig los mus saib txog no mas Yexus tus kheej thaum nws los rau hauv lub ntiaj teb ntawm no nws yeej tsis yog ib tug uas muaj kev txhaum. Tiam sis vim li cas nws thiaj yuav tsum tau ua kev cai raus dej? Qhov ntawd yog nws ua lawv li Vajtswv tus qauv, ua lawv li qhov uas nws twb tau npaj tseg hais tias yuav tsum ua tus lw, yuav tsum ua tus neev taw, ua lub neej li ntawd es qhia rau kom txhua tus los raws nws, lawv yuav tsum tau ua li ntawd no na. Ces yog li ntawd ces peb cov ntseeg Vajtswv, tus uas hu tau tias yog Vajtswv haiv neeg, tus uas hu tau tias yog Vajtswv cov me nyuam, ces tus ntawd nws thiaj yuav tsum tau ua kev cai raus dej. Nws thiaj ua kev cai raus dej thiab nrog cov ntseeg uas muaj kev ntseeg thiab pab kom nws txawj loj hlob ntawm nws sab ntsuj plig. Nws muaj ob theem nyob rau ntawm no. Ib ces yog qhov uas peb los ua kev cai raus dej yug dua tshiab ua Vajtswv haiv neeg. Qhov ob ces yog peb los poog nrog cov uas lawv twb yeej ntseeg ntev los lawm, lawv muaj kev ntseeg, lawv txoj kev ntseeg ntawd loj hlob es lawv thiaj li pab tau yus. Mas feem ntau thaum peb ua kev yais rau dej lawm no mas peb tsis txhob mus nrog ib tug twg uas nws tsis paub Vajtswv, nws tsis ntseeg Vajtswv, nyob ua ke, noj ua ke, ua phooj ua ywg ua ke. Yog koj txoj kev ntseeg tsis tau loj txaus, koj txhob mus ua li ntawd, rau qhov yog thaum koj ua li ntawd ces tus ntawd yuav haub koj, tus ntawd yuav ntxias koj, ces thaum ntawd koj yuav plam thiab koj txoj kev ntseeg yuav tsuag zuj zus, ces thaum kawg koj saib koj txoj kev ntseeg tsis muaj qab hau, tsis tseem ceeb dab tsi. Yog li thaum koj pib loj hlob ntawm Vajtswv sab, koj yuav tsum xav kom koj txawj loj hlob zuj zus mus rau ntawm Vajtswv sab. Koj tsis txhob mus nkaum los sis koj tsis txhob mus nrhiav ib txoj hau kev uas nws tsis pab koj thiab tsis txhawb koj kom koj sab ntsuj plig no tsis txawj loj hlob no na. Ces yog li qhov no yog thawj kauj ruam ntawm peb tus ntseeg. Ces koj thiab kuv peb yog ib tug coj, peb yog ib tug xib hwb, peb feem yog dab tsi muaj tus qauv qhia kom peb yog ntseeg lawv paub mus lawv li tus qauv es paub mus ib theem dhau ib theem, ib theem dhau ib theem. Qhov no thiaj li pab tau kom tus ntseeg ntawd nws txawj loj hlob ib kauj ruam dhau rau ib kauj ruam. Kuv muab piv ib yam li kuv, thaum kuv nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv mas, kuv nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv xyoo 86 na, xyoo 86, xyoo 1986, kuv los ntseeg Vajtswv kiag tau ob lub hlis xwb, kuv twb hais rau xib hwb hais tias xib hwb, thov koj pab kuv rau qhov kuv xav paub Vajtswv zoo thiab kuv xav ua Vajtswv tes dej num, vim rau qhov kuv xav loj hlob ntawm Vajtswv sab no. Yog li ntawd xwb thiaj li hais tias yog koj xav kom koj txawj loj hlob ntawm Vajtswv sab thiab koj xav ua Vajtswv tes dej num, kuv mam pab koj no na. Ces xib hwb thiaj li pab kuv, thiaj li txhawb kuv, thiaj li siv sij hawm qhia Vajtswv txoj lus rau kuv, siv sij hawm coj kuv mus qhia tib neeg, coj kuv mus pab cov pawg ntseeg uas me me ntawd es maj mam pib li ntawd pib li ntawd ces kom kuv loj hlob ntawm sab ntsuj plig zuj zus tuaj, thiab coj kuv mus thov Vajtswv kom kuv pom tau Vajtswv lub hwj chim ntau, es qhov ntawd yuav txhawb tau kom kuv no txawj loj hlob tuaj mus. Yog li koj los ib yam thiab, thaum Vajtswv hu koj los koj yeej zoo li ntawd. Qhov koj txawj loj hlob rau ntawm Vajtswv yog koj nyob nrog tus uas nws paub Vajtswv, yog koj nyob nrog tus uas nws ua nws tej dej num nyob ze rau ntawm Vajtswv, koj thiaj li txawj loj hlob rau qhov yam uas nws ua ntawd txhawb tau koj, txhawb tau koj ces koj thiaj txawj loj hlob. Tiam sis yog thaum koj nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv es koj ua kev cai raus dej tas, koj yug dua tshiab tas los koj tseem mus koom nrog cov tsis ntseeg, koj tseem mus nyob nrog cov tsis ntseeg, ua neej nrog lawv ces koj txoj kev ntseeg yuav tuag zuj zus tuag zuj zus ces thaum kawg yeej faus av xwb no na. Ces qhov no yog ib qho uas tseem ceeb rau peb kom peb nkag siab thiab peb to taub txog hais tias qhov ib tug ntseeg twg yuav txawj loj hlob, qhov koj thiab kuv peb yog cov coj, peb yog cov xib hwb, peb yuav txawj pab tau tus ntseeg ntawd kom nws txawj loj hlob, peb yuav tsum nyob ze nws, peb yuav tsum pab nws, peb yuav tsum txhawb nws, peb yuav tsum paub hais tias nws yog ib tug ntseeg uas mos mos ab, nws yog ib tug ntseeg uas tsis tau paub txog Vajtswv sab hlo li, tsis tau paub txog Vajtswv txoj lus, tsis tau paub txog lub neej uas yuav nrog tus Tswv Yexus li. Yog li ntawd peb yuav tsum nyob ze nws, peb yuav tsum pab nws, peb yuav tsum txhawb nws es kom nws thiaj li txawj loj hlob ntawm sab ntsuj plig, ntawm Vajtswv sab no. Ces qhov no yog qhov uas tseem ceeb no na. Muaj ib tug xib hwb nws sau txog ib phau ntawv hais txog xya tus yuam sij ua rau kom peb lub tshawj lossis kom peb pawg ntseeg txawj loj hlob. Yog tias lwm hnub peb muaj sij hawm kuv yuav muab tej no coj los mus qhia rau peb es kom peb thiaj li to taub thiab peb thiaj paub tias yuav ua li cas peb pawg ntseeg thiaj txawj loj hlob zuj zus mus rau yav tom ntej. Rau qhov peb tsis xav kom peb mus coj coob coob los es peb tsis muaj ib qhov pheem lossis peb tsis muaj ib txoj hau kev pab lawv cob lawv kom lawv txawj loj hlob ib theem zuj zus, es lawv tuaj es tsuas tuaj koom ua ke, tsuas tuaj sib pab sib txhawb ntawm sab nqaij tawv xwb, tiam sis sab ntsuj plig tsis muaj txoj kev ntsoog ruaj khov no. Peb tsis xav kom zoo li ntawd, peb xav kom tus uas los cuag Vajtswv lawm nws los txuas tau rau ntawm tus Tswv Yexus tiag tiag, nws ua lub neej nrog tus Tswv Yexus, nws loj hlob ntawm sab ntsuj plig tiag tiag. Qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb rau peb na. Yog li ntawd, daim duab ntawm no thiaj hais txog qhov uas peb yuav mus cog ib tsob ntoo pom, peb cog ib tsob nroj pom, peb cog ib tsob qoob pom, ntawd no ces peb yuav tsum tau paub txog hais tias yuav ua cas tsob qoob ntawd thiaj li tawg tau kaus, yuav ua cas tsob qoob ntawd nws thiaj li hlav tau nplooj, nws thiaj li loj tau, nws thiaj tawg tau paj txi tau txiv no. Ces qhov no yog qhov uas tseem ceeb hais tias tus ntseeg yuav loj hlob tau rau ntawm Vajtswv sab, tus ntseeg uas nws yuav thaum tom ntej no nws yuav mus ua tau Vajtswv tes dej num, yog los ntawm koj thiab kuv peb cov uas Vajtswv twb hu peb los ua cov coj, peb los ua xib hwb lawm, peb yuav tsum tau pab lawv, txhawb lawv, nrhiav txoj hau kev pab kom lawv txawj loj hlob, kom lawv zoo li koj thiab kuv, lawv thiaj li ua tau Vajtswv tes dej num no. Qhov ob tuaj, tom qab thaum lawv kawm, lawv ua kev cai raus dej, lawv yug dua tshiab tag lawm, mas lawv muaj feem kawm txog kev ua tswv cuab kom lawv paub hais tias kev ua tswv cuab no tseem ceeb npaum li cas no na. Kev ua tswv cuab no tseem ceeb npaum li cas, lawv hais txog qhov church membership training thiab orientation, mas peb yuav tsum tau muaj qhov kev cov cuab yeej los mus cob los mus qhia peb cov tswv cuab, los mus qhia tus uas los ntseeg Vajtswv tshiab tshiab ntawd kom nws paub txog hais tias nws los ua ib tug tswv cuab rau hauv pawg ntseeg, ua ib tug tswv cuab rau ntawm Vajtswv, nws muaj feem dab tsi. Muaj coob tus nug kuv tias xib hwb, yog li ntawd thaum peb cob qhia lawv ua tswv cuab, peb yuav muab cov cuab yeej dab tsi coj los mus cob qhia es peb cov pawg ntseeg peb twb tsis paub ne, peb yuav ua li cas, nej puas muaj cov cuab yeej? Kuv qhia rau nej hais tias cov cuab yeej uas peb yuav muab los cob qhia cov tswv cuab tshiab na, nej saib peb phau uas hu tias Lub Neej Puv Ntoob na, phau ntawd mas yog ib phau uas zoo thiab yog ib phau uas tseem ceeb. Kuv nco zoo nkaus li peb twb kawm tag los uas 17 theem es hais txog tus tswv cuab uas nws paub Vajtswv, nws yog Vajtswv tsev neeg, nws yog Vajtswv tus me nyuam, nws feem uas nyob ze rau ntawm Vajtswv yog li cas rau li cas. Peb twb kawm 17 uas zaj ntawd meej meej qhia rau peb paub tseeb hais tias kev yuav cob peb ib tug tswv cuab nyob rau hauv pawg ntseeg thaum lawv los ntseeg Vajtswv tshiab tshiab, koj yuav tsum tau qhia phau uas Lub Neej Puv Ntoob ntawd rau nws, kom nws to taub, kom nws paub txog hais tias lub neej uas nws koom nrog tus Tswv Yexus zoo li cas, lub neej uas nws hloov los ua ib tug neeg tshiab rau ntawm Vajtswv ntawd zoo li cas rau li cas. Yog li phau ntawd yog phau uas nws zoo heev rau peb coj los mus qhia rau peb cov tswv cuab tshiab uas nyuam qhuav los lees txais yuav Tswv Yexus thiab ua kev cai raus dej. Peb yuav tsum tau muaj ib tug qauv cob lawv, muaj ib tug qauv qhia lawv mas lawv thiaj li paub ib theem zuj zus no. Peb tsis tau tias lam tau lam qhia, xav qhia qhov twg ces qhia xwb, tiam sis mas peb yuav tsum muaj tus qauv, teeb tus qauv ntawd hais tias theem ib yog li no, theem ob yog li no, theem peb yog li no. Ces qhov ntawd yog qhov tseem ceeb no na. Amelikas lawv thiaj hu tias church membership training thiab orientation, ces hais txog cov kev cob cov tswv cuab tshiab kom lawv paub txog hais tias lawv los ua ib tug tswv cuab, lawv muaj feem li cas rau ntawm Vajtswv, lawv muaj feem li cas rau hauv pawg ntseeg. Feem ntawm Vajtswv yog dab tsi, feem hauv pawg ntseeg yog dab tsi no. Qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb heev no na. Ces nyob li hais tias lawv tso ib qho ntawd no hais tias tej zaum koj npaj ib qho session uas qhia txog hais tias yus yog ib tug tswv cuab nyob rau pawg ntseeg tseem ceeb npaum li cas no. Yus tseem ceeb npaum li cas rau pawg ntseeg, yus tseem ceeb npaum li cas rau Vajtswv, es kom yus paub Vajtswv, yus paub qhov uas kev sib txuas nrog Vajtswv thiab yus paub qhov kev sib txuas nrog rau pawg ntseeg, yus thiaj loj hlob tau no na. Ces qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb. Theem thib ob yog hais txog kev kawm ua tswv cuab. Thaum peb qhia nws txog kev kawm ua tswv cuab es nws paub nws tes dej num, nws paub nws lub neej, nws paub feem uas nws thiab Vajtswv feem, nws paub tias Vajtswv thiab nws zoo li cas lawm, thiab nws paub tias nws feem nyob rau pawg ntseeg yog muaj dab tsi thiab yog dab tsi, ces thaum ntawd nws yuav paub ua lub neej nrog Vajtswv lawm thiab ua lub neej pab pawg ntseeg, txhawb pawg ntseeg. Muaj ntau zaus tej thaum koj twb tsis hu xwb hais tias nws yuav ua tej yam ntawd tiam sis mas nws tuaj txog tom tshawb nws cia li ua lawm. Nws tuaj txog nws pom khib nyiab, nws pom ub pom no, nws cia li khaws, nws cia nqa mus pov tseg lawm, nws cia pab yus tuaj kho Vajtswv lub tuam tsev. Tej qhov zoo li no yog tej qhov tseem ceeb uas peb qhia kom tus tswv cuab nws paub txog nws feem ntawm nyob rau hauv pawg ntseeg no na. Qhov no nws hais tias church membership matters no, kev cob qhia peb cov tswv cuab mas tseem ceeb heev no. Yog peb tsis cob qhia lawv, lawv yuav zoo li ib co me nyuam uas tsis paub tab, tsis paub tias niam thiab txiv puas muaj ib txoj cai nyob hauv lub cuab lub yig es yuav pab kom lawv uas txawj hwm, kom lawv txawj yoog, kom lawv txawj sib saib taus. Tej yam no puav leej yog hauv lawv lub neej uas lawv muaj niam muaj txiv yuav tsum muaj ib co cai qhia lawv, pab lawv, txhawb lawv es kom lawv paub ua ib tsev neeg uas tseem ceeb thiab ua ib tsev neeg uas paub qab hau. Yog peb ua tib zoo muab saib los mus, muab tham txog ob feem. Nyob li hais tias nej pom cov neeg es nws ua cov neeg es paub tab na, cov neeg paub tab, paub qab paub hau, mas cov no lawv cov me nyuam nws nyob txawv. Tiam sis cov ua niam txiv tsis paub tab thiab tsis paub ntaub paub ntawv ntawd no ces lawv cov me nyuam nws nyob txawv, nws ua lub neej txawv. Qhov txawv yog txawv li cas? Nej mus saib ib tug neeg twg uas nyob li cov neeg tawv dawb lossis lwm haiv neeg los xij peem, yog lawv niam lawv txiv yog neeg txawj ntse, yog nom yog tswv mas lawv xa lawv cov me nyuam mus kawm cov tsev kawm ntawv uas zoo zoo xwb os, zoo zoo xwb, phem kim npaum li cas los lawv xa mus li ntag no. Tiam sis mas yog hais tias nej, yog hais tias ib nkawm niam txiv twg uas nws tsis paub ntaub paub ntawv no ces nws lam tau lam xa nws cov me nyuam mus kawm xwb, kawm lub twg los kav liam tsuav kawm tag xwb. Ces yog li thaum kawm tag los no ces cov uas niam txiv es paub tab paub qab paub hau ntawd lawv cov me nyuam los mas lawv tau cov hauj lwm zoo tshaj no. Tej tus tseem los ua nom ua tswv, tiam sis yog cov uas nws kawm cov tsev kawm ntawv tha ma da xwb ces cov ntawd los ces mus nrhiav hauj lwm los twb nrhiav nyuaj. Vim li cas? Vim rau qhov yus tsis paub tus laj kas txoj kev ua neej, txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Ces yus xav tias txhua lub tsev kawm ntawv ces puav leej qhia ib yam, puav leej kawm ib yam xwb, tiam sis nws tsis yog li ntawd no. Ces qhov no yog ib qho uas nws qhia rau peb kom peb to taub hais tias kev kawm ua tswv cuab mas nws tseem ceeb, kev kawm Vajtswv txoj lus nws tseem ceeb, kev kawm kom paub ua ib tug tswv cuab nyob rau hauv pawg ntseeg nws tseem ceeb heev. Thaum peb qhia peb cov tswv cuab kom lawv paub tab, kom lawv paub ua lub neej haum Vajtswv siab, kom lawv paub nyob ze Vajtswv, kom lawv paub Vajtswv feem, lawv paub lawv feem, Lawv paub kev sib pab kev sib raug zoo ntawm pawg ntseeg tias lawv yuav serve lossis lawv yuav ua tau dej num rau Vajtswv zoo. Lawv yuav pab tau pawg ntseeg, lawv yuav loj hlob, yuav tawg paj txi txiv, neeg yuav tuaj poog, neeg yuav tuaj nrog pawg ntseeg ntawd. Vim rau qhov lawv muaj lav kas qhia zoo, lawv muaj kev pab zoo, lawv muaj txoj hau kev taug. Thaum tuaj txog piav kiag xwb luag twb pom txoj hau kev lawm ces lawv yuav los nrog rau pawg ntseeg ntawd. Tiam sis yog peb tsis muaj tus qauv, peb tsis muaj kev kawm kom zoo kom meej, ces lawv tuaj saib peb yog ib pawg ntseeg tiam sis peb tsis paub tab, peb tsis paub qab paub, peb tsis qhia Vajtswv txoj lus kom meej kom zoo tiag tiag, kom muaj txoj hau kev ces lawv tuaj ib zaug xwb lawv yuav tsis tuaj lawm. Ces nws zoo li no thiaj tias kev kawm ua tswv cuab mas nws tseem ceeb. Thaum ib tug neeg twg yuav los nkag ua tswv cuab rau koj pawg ntseeg mas tseem ceeb heev, koj yuav tsum qhia yam tseem ceeb rau nws, qhia kom nws paub pab pawg ntseeg, qhia kom nws paub pab Vajtswv, qhia kom nws paub ua Vajtswv tes dej num, qhia kom nws paub muab nws tus kheej pub rau Vajtswv tiag tiag. Ces yog li ntawd church membership matters, kev kawm ua tswv cuab tseem ceeb heev, muaj qab hau heev no. Qhov thib peb tuaj, koom nrog tej pab pawg me uas muaj cov paub Vajtswv zoo. Peb hu tias spiritual parent no mas yog hais txog hais tias nyob rau pawg ntseeg mas koj saib yeej muaj ib co uas lawv paub Vajtswv zoo zoo, lawv paub Vajtswv txoj lus zoo zoo. Cov ntawd mas yog cov uas koj muaj teeb meem dab tsi, koj mus ntsib lawv mas lawv pab tau koj, lawv txhawb tau koj, lawv nplig tau koj, lawv teb tau koj cov lus nug ntag no na. Mas cov no mas yog cov uas ua li kuv pheej hais tias kws xwb tuaj zoo yog kuv tus spiritual parent no mas kws xwb tuaj zoo yog tus nws yeej pab kuv txhua lub sij hawm. Thaum muaj tej thaum yus twb xav tias koj ua kiag li no ntag, tiam sis mas koj nrog nws tham tas nws tias kuv xav tias ua li no tej zaum yuav zoo dua. Ces koj mloog nws, nws pab koj, nws txhawb koj, rau nws yeej muaj lub siab pab yus tiag tiag no na. Ces thaum nws pab koj tag lawm no ces koj muab xav tam sim ntawd koj muab xav kiag tias, o, tej uas qhov xwb hais no tsis yog pob no, tiam sis koj muab xav xav ib chim, ub, yog lawm no na. Ces koj sim li ntawd mus ib ob zaug ob peb zaug rau yav tom ntej no ua cas qhov ntawd yog qhov pab yus no na. Ces yog li qhov no yog ib qho uas nws muaj ib co spiritual parent uas nyob rau hauv yus pawg ntseeg. Thaum yus muaj teeb meem dab tsi, yus muaj kev ntxhov siab dab tsi, koj mus cuag tus ntawd, tus ntawd yuav pab tau koj, tus ntawd yuav txhawb tau koj, tus ntawd yuav nplig tau koj, nws yuav txhawb tau koj kom koj nce tau ib kauj ruam ntxiv rau yav tom ntej no. Peb to taub tus spiritual parent mas tus ntawd yog ib yam nkaus li ib leej niam uas tej me tub me nyuam lawv npau taws npaum li cas, lawv chim npaum li cas, lawv ua li cas los xij peem lawv mus txog rau ntawm nws, nws pab tau lawv mas na. Qhov lawv npau taws nws pab tau, lawv tsis npau taws lawm. Qhov lawv uas xav hais tias peb, kuv twb ua, kuv yuav ua kiag qhov no no, tiam sis thaum lawv mus cuag nws, nws hais ib zaj tas rau lawv ces lawv siab nqig lawm, ces lawv tsis ua li ntawd lawm no na. Ces tus Meskas hu tias spiritual parent ntawm cov ntseeg no mas tseem tseem ceeb heev os, mas koj yuav tsum muaj ib ob tug cov uas zoo li no no na. Ces thaum koj muaj cov zoo li no lawm no mas cov no yog cov uas yuav pab tau koj ntag, cov no yog cov uas yuav txhawb tau koj mus rau yav tom ntej ntag, nws yuav txheem tau koj ntag, nws yuav pab tau koj ntag kom koj mus txog koj lub zeem muag ntag no na. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb. Be a spiritual mother, your impact could be huge. Yog koj yog ib tug niam tsev, koj yog ib tug niam xib hwb, koj yog ib leej niam uas yuav pab tau cov niam tsev, nws yuav impact loj heev. Lo lus impact no mas yuav pab tau lawv loj heev no na. Mas nim no kuv thiaj pheej hais rau peb cov niam xib hwb thiab kuv hais rau kuv poj niam kiag kuv tias, kuv yog xib hwb ces koj yog niam xib hwb ntag. Koj yog niam xib hwb ces kuv mus txog qhov twg koj yuav tsum txog qhov ntawd. Rau qhov tias kuv pab cov txiv los koj yog tus uas yuav pab cov niam. Koj yog tus uas yuav txhawb cov niam, koj ib lo lus tseem ceeb heev rau cov niam. Es yog thaum kuv mus txog qhov twg koj tsis nrog kuv mus ces kuv pab tau cov txiv tiam sis mas kuv pab tsis tau cov niam ne. Ces yog li ntawd mas koj yuav tsum nrog nraim kuv no mas. Tus niam xib hwb mas yeej yog tus uas peb hu tias spiritual mother na, yog tus uas tseem ceeb, yog tus uas txhawb. Ib yam li lub lim tiam tas los lawm es wb mus rau nram Madison es peb muaj ib tug phauj thiab tus yij laug nws tus tub uas raug COVID xiam es tus phauj hais tias, tus phauj hais tias yog tim wb tej kev txhaum lossis yog tim yam dab tsi thiaj li ua li no. Es niam xib hwb thiaj li nrog tus phauj ntawd tham es thiaj nplig tau nws, thiaj txo tau teev tau nws lub kua muag nws thiaj tsis quaj quaj. Mas yog li ntawd peb cov niam xib hwb yog cov tseem ceeb na, yog cov tseem ceeb rau cov niam tsev, yog tus mother parent rau cov niam tsev es yuav txhawb tau cov niam tsev kom cov niam tsev lawv nplig tau lawv thiab tauv tau lawv lub kua muag, qhia tau txoj hau kev, taw tau txoj hau kev rau lawv kom lawv pom thiab lawv paub txhawb tau lawv lub zog no. Ces yog li ntawd peb cov uas yog niam xib hwb nej tseem ceeb heev, nej tseem ceeb heev, yog tsis muaj nej ces peb xyov peb yuav pab tau sawv daws li cas. Qhov tseem ceeb ces yeej yog muaj nej. Peb cov txiv yog cov txhawb cov txiv tsev, tiam sis nej cov niam yog cov txhawb cov niam. So qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb rau peb uas Vajtswv hu peb los ua ib tug xib hwb, ua ib tug niam xib hwb. Thaum nce mus tim sam thiaj ces peb cov xib hwb cov txiv peb nce xwb, tiam sis mas thaum hauv lub neej tag nrho ces yeej yog nej muaj feem nyob rau hauv. Es nco ntsoov tias nej tes dej num, nej txoj kev hlub, nej txoj kev pab, nej txoj kev txhawb cov niam tsev tseem ceeb heev, tseem ceeb heev na, tsis yog tias nej tsis tseem ceeb na. Ntau zaus kuv hais rau niam xib hwb, niam xib hwb tias kuv twb tsis muaj tswv yim ne, kuv twb tsis paub ne, es yuav ua li cas? Kuv tias koj paub tsis paub los koj yuav tsum nyob ntawd txhawb. Vajtswv pub koj txhawb tau li cas koj txhawb li ntawd, ua tau li cas koj ua li ntawd. Yog li ntawd, nco ntsoov peb cov niam xib hwb nej yog cov spiritual mother parent uas nej yuav pab, nej yuav txhawb tau cov niam tsev. Qhov thib plaub tuaj, yuav tsum kawm ntawm cov thawj coj rau sab ntsuj plig kom koj txawj loj hlob. Li puag ta kuv hais, Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Paj Lug mas hais tias koj nrog cov neeg zoo li cas nyob, koj lub neej yuav hloov mus raws li cov neeg ntawd. Koj nrog ib tug neeg txawj ntse nyob ces koj lub neej yuav hloov mus raws li tus neeg txawj ntse ntawd lub. Koj txoj kev kawm yuav hloov mus raws li tus ntawd. Tiam sis yog koj nrog ib tug neeg quav yeeb quav npias quav tshuaj nyob ces koj lub neej yuav hloov mus raws li ntawd rau qhov tias nws niaj hnub ua yam ntawd rau koj pom. Ces koj yuav cia li yoog, koj yuav cia li kawm yam ntawd ces koj yuav hloov mus ua ib tug neeg quav npias quav yeeb quav tshuaj, ces cia li tsis tsim txiaj. Nco ntsoov hais tias txoj kev uas yus yuav loj hlob tau, tsis yog tias peb yug los peb cia li txawj txawj, peb cia li ntse ntse lawm. Tej zaum ntse mas nws kuj muaj qee yam nrog yus los ntawd thiab, tiam sis mas qhov koj yuav paub, koj yuav txawj, koj yuav ntse, qhov ntawd yog koj nrog tus neeg uas nws txawj nws ntse, ces koj thiaj txawj koj thiaj ntse xwb. Qhov plaub ntawm no thiaj hais tias thaum peb pom hais tias ib tug ntseeg los mus cuag Vajtswv lawm, peb xyuas hais tias tus ntawd thaum nws los yug dua tshiab nws yog Vajtswv haiv neeg lawm, peb saib yog nws muaj qhov ncij uas nws yeej hnov Vajtswv lub suab hu nws, ces peb yuav tsum txhawb tus ntawd es kom nws txoj kev ntseeg loj hlob zuj zus, nws thiaj hloov tau mus ua ib tug coj. Qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb rau koj, rau kuv, rau peb sawv daws cov uas yog cov thawj coj nyob rau hauv pawg ntseeg. Peb txhob muaj qhov khib txog hais tias, ua tsam kuv cob tau nws es nws ho yuav los ua tus loj hloov kuv lawm, nws yuav los ua tus xib hwb lawm, nws yuav los tuav pawg ntseeg lawm es kuv yuav tsis tau dej num ua. Peb cov ntseeg tsis muaj qhov khib ntawd na. Yog peb tseem muaj qhov khib ntawd ces txhais tau tias qhov ntawd dab ntxwg nyoog tseem siv tau peb. Peb yuav tsum tsis txhob muaj qhov khib ntawd, peb yuav tsum paub hais tias Vajtswv siv tus twg ces Vajtswv yeej yuav siv tus ntawd xwb. Es qhov no yog ib qho tseem ceeb. Ua li kuv twb hais rau peb ntau zaus lawm hais tias cov uas kuv cob lawv los mus ua thawj coj thiab cov kuv cob lawv los mus ua xib hwb, kuv yeej hais kiag rau lawv hais tias kuv cob tau koj yog Vajtswv pom zoo kom koj los ua thiab koj xav ua, koj tuav pawg uas kuv tuav kiag los tau. Ho koj hais tias koj mus tuav pawg tshiab kom peb mus tsim tsa lossis kuv mus tsim tsa ib pawg tshiab rau koj tuav los kuv yeej kam huv tib si. Peb yuav tsum tsis txhob muaj qhov khib mas peb thiaj ua tau ib tug thawj coj. Peb yuav tsum tsis txhob muaj qhov khib mas peb thiaj li cob tau lwm tus los pab peb. Peb yuav tsum tsis txhob muaj qhov khib mas peb thiaj li ua tau Vajtswv tes dej num loj hlob mus, peb yuav cob yuav qhia pes tsawg tus los ua thawj coj los peb thiaj cob tau. Rau qhov hais tias thaum peb cob tau lawv los lawm yuav tsis muaj kev cov nyom. Muaj ntau zaus thaum koj thiab kuv yog peb tsis ceev faj es peb muaj qhov khib ces peb cob tau lawv los ces yuav muaj kev cov nyom. Kev cov nyom twb tsis yog cov nyom ntawm lwm tus tiam sis cov nyom ntawm yus cov tub txib uas yus cob ntawd nrog rau yus tus kheej ntag. Thiab kev cob no mas peb tsis txhob hais tias koj yuav tsum paub li kuv paub, koj qhia li no tsis yog, koj ua li no tsis yog. Thaum koj cob tau lawv lawm, lawv qhia koj yuav tsum txhawb lawv, koj yuav tsum pab lawv. Lawv yuav nce mus txog pes tsawg theem, lawv yuav mus siab tshaj koj los koj yuav tsum kam txhawb lawv, kam pab lawv. Rau qhov koj twb yog tus uas kam txhawb lawv thaum pib los mus lawm, koj yuav tsum txhawb lawv mus kom txog thaum uas lawv ua tau ntag. Txhua yam uas lawv ua tau ntawd puav leej koj yeej muaj feem nyob rau hauv. Nej puas ntseeg li ntawd? Nej thiab kuv peb yeej muaj feem nyob rau hauv, rau qhov hais tias lawv hais li cas? Lawv yuav hais tias, o, tus ntawd yog nws tus thwj tim, vim yog muaj nws cob es tus ntawd thiaj li nce mus txog qhov no. Txawm yog nws tsis nco koj txiaj ntsig los tsis ua cas, Vajtswv paub tag nrho tib si. Vajtswv twb muab tej ntawd khauj tej ntawd, suav tej ntawd rau saum ntuj ceeb tsheej rau koj huv tib si. Tsis tas koj yuav txhawj, tsis tas koj yuav nyuaj siab, tsis tas koj yuav khib. Yog li peb txhob muaj qhov khib no na, peb txhob muaj qhov khib. Peb yuav tsum pab cov uas nws xav kawm Vajtswv txoj lus kom lawv txawj loj hlob tuaj mus, kom lawv ua tau tus thawj coj. Nej muab saib nyob li lub teb chaws, cov teb chaws loj loj uas zoo li no es luag cov neeg txawj ntse coob coob ne, luag tsis hais txog qhov khib. Leej twg yog tus uas txawj ntse, ces luag txhawb tus ntawd mus rau qhov siab. Yog li ntawd, koj yuav txhawb ib tug txiv tsev hauv koj pawg ntseeg kom nws mus tau rau qhov siab yeej meem txhawb na. Txhob muaj qhov khib li, txhob muaj qhov xav txog tias kuv cob tau nws tsam ib ntsis nws los ua kuv tus xib hwb lawm ces kuv tsis muaj hauj lwm ua lawm. Txhob muaj qhov ntawd. Vajtswv tes dej num muaj ntau heev rau peb, muaj ntau heev rau peb. Yog li yuav tsum peb tsis hais koj yog ib tug uas thawj coj, koj yog ib tug xib hwb, lossis koj yog ib tug ntseeg. Yog koj yog tus ntseeg, koj xav kom koj loj hlob ntawm sab ntsuj plig, koj yuav tsum mus ntsib cov thawj coj kom lawv pab koj, lawv txhawb koj, koj thiaj loj hlob tau rau ntawm Vajtswv sab. Yog koj yog ib tug thawj coj, koj pom koj cov niam tsev cov txiv tsev lawv kub siab ua Vajtswv dej num, koj yuav tsum txhawb lawv, txhawb lawv kom lawv nyob ze ntawm Vajtswv, txhawb lawv kom lawv txawj loj hlob rau ntawm Vajtswv. Qhov ntawd yog qhov tseem ceeb rau peb. Kawm ntawm cov uas paub, es lawv qhia koj, koj thiaj paub, koj thiaj txawj coj mus qhia lwm leej lwm tus. Qhov no yog qhov uas tseem ceeb rau peb. Qhov thib tsib tuaj, pawg ntseeg mas pom lawv kev hlub, ces Vajtswv mam li xaiv lawv los ua qhov dej num uas phim rau lawv ntawd. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb heev rau koj, rau kuv, rau peb sawv daws. Peb yuav lim ib tug coj li cas no? Peb yuav lim tus coj ntawd los ntawm tes dej num uas lawv loj hlob hauv pawg ntseeg. Muaj ib txhia pawg ntseeg peb xav txhawb sawv daws hais tias yog nej nrhiav tsis tau tus xib hwb sab nraud los ces nej kuj lim hauv nej pawg ntseeg. Es thaum nej lim hauv nej pawg ntseeg ntawd no ces nej yeej yuav pom ib tug uas yuav los ua tau. Peb yuav tsum xav txog qhov hais tias tus ntawd tej zaum koj xav hais tias thaum nyob hauv koj pawg ntseeg na, koj xav tias nws yog kuv ib tug luj xiv lossis nws yog kuv ib tug ntseeg xwb, nws yog kuv ib tug txiv tsev xwb, ntshe nws yuav los ua tsis tau xib hwb, ntshe nws ua tsis tau qhov no. Tiam sis kuv qhia rau peb os, koj los thaum ub yeej yog lim hauv los thiab xwb na. Lwm tus xib hwb los yeej yog thaum ub lim hauv pawg ntseeg los thiab xwb. Yog li nim no peb yuav lim cov xib hwb tawm los mus ua xib hwb yeej yog lim hauv pawg ntseeg. Yog peb saib nyob rau ntawm Mathais tshooj 16 mas qhia hais tias yog nej pom zoo ua ib yam dab tsi hauv ntiaj teb ntawm no mas kuv thiab kuv Txiv wb yuav pom zoo ua ib yam nkaus li uas nej pom zoo ntawd. Qhov feem ntau peb kom pawg ntseeg lim tawm los mus, yog pawg ntseeg yog lub suab, pawg ntseeg yog qhov uas Vajtswv pom zoo siv kom cov ntseeg lawv sawv daws xaiv tawm los mus, thiab pom tes dej num uas tus ntawd nws twb ua los lawm. Yog li lawv lim tus zoo li cas? Lawv lim tus uas kom nws nquag, kom nws hlub Vajtswv, kom nws tsis tib lub sij hawm ntag, ua dab tsi los rau siab ntso ua ntag, tsuas yog ua rau Vajtswv xwb ces nruab hnub hmo ntuj los nws yeej txaus siab hlo ua. Tus no yog tus uas pawg ntseeg lim tau tawm los mus ua tau Vajtswv tes dej num. Muaj coob tug cov uas peb lim tawm hauv pawg ntseeg los es Thaum chiv thawj ua li kuv tseem hais lawm uas muaj ib txhia thaum peb lim los ib nyuag tub hluas es koj twb xav tias nws yuav ua tsis tau tiam sis mas txog thaum kawg nws los ua tus thawj coj, nws los ua xib hwb, nws los qhia Vajtswv txoj lus sawv daws mloog. Vim li cas? Vim rau qhov Vajtswv twb xaiv nws lawm, es Vajtswv thiaj kom pawg ntseeg lim nws tawm hauv pawg ntseeg los ua ib tug coj. Yog li peb yuav xaiv tus twg los ua tau Vajtswv tes dej num, yog lim hauv koj pawg ntseeg xwb, lim hauv nej pawg ntseeg xwb, hauv nej thiaj pom tus uas nws ua tau tiag tiag, nej thiaj pom tus uas nws muab siab hlub Vajtswv tiag tiag. Peb tsis toob kas ib tug txawv txawv sab nraud uas yog muaj muaj hwj chim, yog muaj dab tsi, peb lim tus uas hlub Vajtswv, tus uas nquag rau ntawm Vajtswv, tus uas paub Vajtswv txoj lus, es nws ua li Vajtswv txoj lus qhia. Tus ntawd yog tus uas pawg ntseeg lim tau los thiaj ua tau tes dej num phim, pawg ntseeg siv tau, pawg ntseeg txib tau, pawg ntseeg hais dab tsi nws ua, pawg ntseeg thiaj loj hlob tau. Qhov no yog qhov tseem ceeb rau koj, rau kuv, rau peb sawv daws. Es coob tug cov pawg ntseeg uas tsis hais neeg tawv dawb tawv dub, tsis hais neeg dab tsi los xij peem, lawv lim hauv lawv pawg ntseeg los ua tus coj nws kav ntev dua. Qhov ntawd yog qhov tseem ceeb. Rau qhov koj thiab kuv peb twb pom ne, peb twb pom theem ib puag thaum nws nyuam qhuav los ntseeg, nws ua kev cai raus dej, nws nrog cov coj nws zoo li cas, nws coj lub neej li cas, nws nquag li cas, nws ua li cas, nws kub siab rau Vajtswv tes dej num li cas los txog rau thaum uas koj twb txiav txim siab tau thiab koj twb paub hais tias tus no yeej ua tau, rau qhov nws hlub Vajtswv, nws hlub pawg ntseeg. Ruaj hnub hmo ntuj nws tsis hais, nws tsis yog yuav teem ib lub sij hawm twg es tseem tseem ceeb nws mam tuaj. Tiam sis koj txib nws thaum twg tau, koj siv nws thaum twg tau, koj kom nws pab koj thaum twg tau. Kuv thiaj hais rau sawv daws, coob tus lawv pom kuv, lawv xav tias yog mas ntshe qhia Vajtswv txoj lus xwb. Tseeb tiag kuv mas kuv tsis txawj ua zaub mov noj na, kuv txawj kib qe noj xwb os, li kuv poj niam hais os. Tiam sis mas tsheb los kuv kho, dab tsi los kuv ua tag nrho no na. Koj mus pw tim hoo maum los kuv yeej tuaj tid ntag. Koj lub tsheb puas tom kev los kuv yeej tuaj nrog koj kho kom tau rau koj ntag. Koj mus tom social service mus thov kev pab los kuv yeej tuaj nrog koj thov kom tau rau koj ntag, pab koj ntag. Vim li cas? Rau qhov peb cov xib hwb, peb tsis yog yuav yog tus spiritual leader los xwb, tiam sis peb yog tus uas pab tib neeg ntiaj teb es peb mam qhia qhov spiritual ntawd rau lawv kom lawv paub. Tswv Yexus tias nej yuav tsum qhia kuv txoj kev hlub uas kuv muab rau nej yuav tsum ntws mus rau neeg ntiaj teb, es mus pab neeg ntiaj teb, mus cawm neeg ntiaj teb. Ua ntej pawg ntseeg yuav xaiv koj los ua ib tug coj, los ua ib tug xib hwb, los ua ib tug txwj laug, los ua ib tug txiv tsev, ua ib tug niam tsev, los ua ib teg dej num nyob rau pawg ntseeg, pawg ntseeg yeej pom koj lub neej koj tes dej num tias koj yeej ua tau, koj yeej nquag pliam rau ntawm Vajtswv sab. Txawm koj tsis yog ib tug neeg txawj txawj ntse ntse kawm ntawv siab npaum li cas los yog koj muaj lub siab hlub Vajtswv tiag los pawg ntseeg yeej pom qhov ntawd, pawg ntseeg yuav siv koj, rau qhov Vajtswv siv. Qhov no yog qhov tseem ceeb rau peb na. Es peb saib cov duab nyob rau tim no, feem ntau lawv xaiv lawv cov coj nyob rau hauv pawg ntseeg los mus ua cov thawj coj. Lawv xaiv koj los kom phim rau tej dej num ntawd, es qhov no yog qhov uas tseem ceeb. Zaum no kuv tham txog Doctor Rick Warren, nws pawg ntseeg. Nws pawg ntseeg mas peb saib mas nws pawg ntseeg muaj 24,000 tus tswv cuab. Thaum nws pib yog xyoo 80 rau 81 ntawd, es nws los pib, nws tsiv lwm lub xeev los mus rau nram Santa Barbara uas nram qab California, es nws mam los nrhiav ib tug zuj zus los mus pib. Txog rau tam sim no muaj 24,000 tus tswv cuab. Lawv pawg ntseeg ces yog lub, Meskas hu tias lub stadium lossis lub tsev es lawv tsis zoo li lub tsev es lawv ntaus me pab lossis lawv play football es cov neeg mus nyob xwb. Cov neeg mus nyob es saib lawv play football. Es lawv muaj ob tos service coob tiag tiag. Nws hais tias qhov uas pawg ntseeg no loj hlob tau vim kuv tho ib txoj hau kev es muaj ib tug qauv rau sawv daws. Tus qauv ntawd yog dab tsi? Nws muaj plaub hoob kawm na, plaub hoob kawm, hoob 101, 201, 301 thiab hoob 401. Tej zaum nej muaj ib co nej yeej nyeem nws phau ntawv ntawd lawm. Tiam sis nws qhia hais tias plaub theem lossis plaub hoob ntawm no mas yog plaub kauj ruam ua rau tus ntseeg no txawj loj hlob. Kauj ruam thib ib yog hoob 101. 101 no mas yog paub txuas nrog Vajtswv thiab nrog pawg ntseeg. Ces yog kev kawm ua membership ntag, kev kawm ua tswv cuab nyob rau hauv pawg ntseeg kom koj paub txuas nrog Vajtswv thiab paub txuas nrog pawg ntseeg. Txhais tau tias paub feem ua qhov Vajtswv tsim koj thiab qhov koj muaj feem es koj yuav tsum tau nrog Vajtswv sib raug zoo. Qhov uas koj yog Vajtswv tus me nyuam thiab Vajtswv yog koj txiv, Vajtswv yog koj tus tswv, es koj yog Vajtswv haiv neeg. Hoob thib ob yog kawm txog qhov tias yuav ua li cas yus sab ntsuj plig thiaj txawj loj hlob, yuav cas yus txoj kev ntseeg thiaj txawj loj hlob zuj zus tuaj. Hoob thib peb nws qhia txog qhov tias kom lawv paub pab pawg ntseeg, paub pab pawg ntseeg, paub Meskas hu tias serve the church, paub pab pawg ntseeg, paub teev tiam pawg ntseeg, paub txhawb pawg ntseeg es kom pawg ntseeg txawj loj hlob tuaj. Hoob thib plaub nws qhia txog dab tsi? Qhia txog tias kom paub mus xa txoj moo zoo. Nws qhia muaj ib theem zuj zus ib theem zuj zus, vim li cas nws thiaj li qhia kom muaj theem li ntawd? Rau qhov ntawd yog txoj kev taug ntag. Koj yuav tsum tag hoob no koj thiaj paub mus rau qhov no. Ua ntej koj yuav mus rau hoob uas 201 es kom koj txawj loj hlob ntawm sab ntsuj plig, koj yuav tsum paub txog Vajtswv thiab koj qhov connection, qhov uas kev sib txuas ntawd tseem ceeb npaum li cas, thiab koj yuav tsum paub koj feem ntawd tseem ceeb npaum li cas. Ces nws mam qhia ib theem zuj zus ib theem zuj zus. Nws thiaj tias thaum kuv npaj es plaub hoob ntawm no rau sawv daws kawm ces peb pawg ntseeg thiaj li loj hlob zuj zus, thiaj loj hlob zuj zus, loj hlob zuj zus. Vim rau qhov sawv daws pom tus qauv, sawv daws pom txoj hau kev hais tias yuav rhais ruam li cas es thiaj li mus txog. Yog li cov ntseeg, kuv xav kom nej thiab kuv peb sawv daws, peb yog cov coj, at least lossis tsawg kawg nkaus hauv peb pawg ntseeg pib kom muaj ib tug qauv. Yog koj pib muaj ib tug qauv, koj pawg ntseeg ntawd yuav txawj taug, koj pawg ntseeg ntawd yuav txawj loj hlob, koj pawg ntseeg ntawd yuav pom tus ntwj. Kuv cov lus uas kuv qhuab qhia mas nej ib txhia nej yeej hnov lawm, Kuv qhuab qhia mas kuv muab cuv na, kuv qhia cuv ib cuv ob cuv peb no mas kuv qhia xeb sample rau sawv daws xwb kom sawv daws nkag siab. Kuv qhia tias ib ob peb no xwb, ib yog dab tsi, ob yog dab tsi, peb yog dab tsi, ces kuv xaus xwb. Es kom very simple kom sawv daws to taub txog qhov ntawd. Es yog li ntawd kuv xav kom nej thiab kuv peb sawv daws peb yog cov coj, peb pib peb pawg ntseeg kom muaj ib tug qauv. Txawm yog yav tas los lawm, koj tsis tau pib los pib hnub no. Yog peb kawm tas peb tsis pib ces peb kawm tsis muaj qab hau na. Tiam sis yog peb kawm tas peb pib, peb pib yog qhov twg peb khuam tsis to taub, nej yeej meem hu nug cov coj, yeej meem hu nug cov paub, yeej meem hu rau kwv txwb tuaj zoo, hu rau kuv, hu rau thawj tsav xwm, hu rau peb, peb yuav sib pab. Peb sib pab kom peb loj hlob xwb. Peb sib pab kom peb muaj feem mus coj tau neeg los coob zuj zus thiab peb cob qhia lawv kom lawv paub txog Vajtswv. Nej sim mus nug txog ntau ntau tus ntseeg nej, lawv yeej tseem tsis tau paub txog lub neej ntseeg Vajtswv zoo li cas. Lawv tsuas paub tias lawv dab kom dim dab xwb, ntshai dab dhau lawm lawv kom dim xwb. Tiam sis lawv yeej tsis tau paub tias lub neej ntseeg zoo li cas tiag. Ua ntej lawv yuav paub, koj yuav tsum muaj ib tug qauv qhia lawv, kuv yuav tsum muaj ib tug qauv qhia lawv. Hauv peb pawg ntseeg yuav tsum muaj ib tug qauv qhia lawv, lawv thiaj li txawj loj hlob tau. Es yog li ntawd, peb nyob rau ntawm no rau nej, peb yog ib co cuab yeej rau nej. Peb yuav tsis yog tag nrho tej cuab yeej, tiam sis peb yuav yog qee yam cuab yeej uas tej zaum yuav pab tau nej. Xav txhawb nej hais tias kwv txwb tuaj zoo nws tseem nyob ntawd, nws yog ib tug ua Vajtswv dej num ntev los lawm, nws yog ib tug muaj experience lossis paub txog hais tias yuav ua li cas rau li cas. Peb yeej meem siv nws na, tseem nws tseem muaj txoj sia nyob ntawd pab peb, nws ua peb tij, nws ua peb txiv nyob rau ntawd. Peb yuav tsum siv nws, peb tsis paub tias Vajtswv pub nws nyob ntev npaum cas nrog peb ntxiv. Peb yuav tsum muaj dab tsi khuam siab yuav tsum nug nws, es nws yog tus ua ntev los lawm, ces nws yuav pab tau peb. Kuv li muaj ntau zaus los kuv yeej nug nws thiab. Kuv yeej tias koj ua tij koj xav tias qhov no yuav ua li cas, nws pab yus tswv yim, nws tawm tswv yim rau yus, nws muab qhov advice rau yus, ces yus ua tau, yus muaj qhov ruaj siab, rau qhov lwm tus twb muab lub tswv yim pab yus lawm ces yus ua tau. Es cov ntseeg cov coj, kuv xav txhawb tias peb cov Baptist, peb yuav loj hlob tau ib kauj ruam mus rau yav tom ntej, thiab thaum peb loj hlob, kom txhob muaj kev ntxhov siab rau peb, peb yuav tsum muaj ib tug qauv, muaj ib tug qauv cob qhia peb cov ntseeg, coj peb cov ntseeg, es kom thaum peb loj hlob lawm thiaj tsis yog lam loj hlob xwb, tiam sis loj hlob kom paub tab, loj hlob kom muaj qab hau, loj hlob kom ua tau dej num ntag. Qhov no yog qhov uas tseem ceeb. Es kuv tso lub sij hawm no rau uas kwv txwb tuaj zoo koj tham ob peb los es saib lawv muaj lus dab tsi no ces mam li uas tso rau lawv tham thiab. Koj tso share screen los, tso nres los. Ok. Nres share screen los. Ok. Ok, ua ces kuv ho los pab me me yom. Ok. Ces kuv pom kuv thiaj saib zoo kawg, nej pom kuv laus laus lawm thiab ces kom nej thiaj sov siab. Alright. Xib Vas Tshaj qhia zoo heev lawm na. Peb khaws cov nws qhia ntawd xwb ces Kuv yeej ntseeg hais tias yog peb txhaj laj ua li cov laus hais tias hnov tom no ces tawm tom no no ces yeej yog ib qho zoo li lawm. Tsuas yog kuv los pab tej yam me me, ib yam li hais tias peb hais txog kev cob qhia tswv cuab no yog, no mas peb tsis hais koj, tsis hais kuv, tsis hais peb leej twg, thaum peb mus rau ib lub rooj kev kawm dab tsi twg mas mus txog ntua mas lawv yeej ua ntej tshaj li yam mas lawv yeej ua muaj ib daim ntawv los kiag hais tias koj lub npe hu li cas nyob ntawm no na yom. Ces thaum zoo li no no ces qhia tau hais tias koj yog tus ntawd no, koj yog tus ntawd, koj tuaj qhov twg tuaj, koj npe hu li cas, koj tuaj ntawm no koj muaj dab tsi no. Ces yog qhov zoo li ntawd. Mas tswv cuab, kuv tham tswv cuab xwb na. Lo lus hais tias tswv cuab no ces thaum lub sij hawm peb txi ib tug tswv cuab ntawd no ces peb kom paub lub npe ntag, hais tias tus tswv ntawm lub cuab no na. Koj yog ib tug tswv ntawm lub cuab yig uas yog Vajtswv hu koj los ntag no. Muaj ntau ntau zaus peb kuj xav txog cov tswv cuab loj loj tas tas no ntau, es peb xav txog qhov hais tias uas coj tag nrho tus laus los rau tus me nyuam yaus ces lawv puav leej yog tswv cuab. Tab sis puas tas xwb vam twb qhia txog qhov tus qauv es yuav tsum yog ua kev cai raus dej ntawd ces tiag tiag mas cov npav tis mas lawv yeej hais tias pawg ntseeg yog cov uas nws txiav txim siab los ua kev cai raus dej es nws yog tswv cuab. Ok, zoo nkaus nej lub muaj ntsis rov qab thab kuv pliag ne yom. Ok, ces nws, ok, nws na, nws ua kev cai raus dej mas yog nws tus kheej qhia tau hais tias nws txiav txim siab lees txais yuav Tswv Yexus tus Tswv cawm seej. Nws txiav txim siab tuag nrog Yexus thiab sawv nrog Yexus. Nws txiav txim siab hais tias Yexus yog tus mus rau saum ceeb tsheej lawm tso tes hauj lwm ntawd rau nws ua tus sawv cev, ua tus qauv thiab Yexus. Yog li ntawd no ces thaum nej muaj ib tug neeg twg ua kev cai raus dej tag, ces nej yuav tsum suav hais tias nws yog ib tug tswv cuab uas yog ntawm Vajtswv, ces los nyob rau pawg ntseeg. Ces nws tus kheej yog ib tug tswv muaj feem nyob rau hauv pawg ntseeg, es tsis txhob pub kom nws plam siab thiab poob siab qhov hais tias ua cas nws tsis muaj feem tsis muaj tug, yog nws yuav qhib tswv yim qhib qhov ncauj, nws yuav tawm tej yam dab tsi twg nws npau suav toog hais tias nws pom. Ntshe yuav ua li no mas peb yuav me nce ib qib pom tej tswv yim ntawd nws yuav tsis kam tawm yog koj tsis muab nws coj los hais tias koj yog ib tug tswv cuab, ib tug tswv ntawm lub cuab. Lub cuab no mas yog peb tus Tswv Yexus Khetos lub cuab yig. Es koj yog ib tug tswv no ces yog hais tiag tiag ces cia peb hais li Vajtswv txoj lus hais tias koj yog ib tug nkauj nyab ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos. Tam sim no koj los rau hauv nws lub cuab yig lawm, koj muaj feem yuav los tu lub cuab, es kom nws tus kheej thiaj li paub me tseeb hais tias yog nws pom qhov twg tsis zoo, nws pom qhov twg ho zoo lawm los nws muaj feem muaj cai qhib siab lug dawb paug los mus txhim kho nws lub cuab qab vaj tsib taug, cheb qab txag qab txees, es kom lub cuab lub yig ntawd zoo nkauj, khwv los mus rau lub cuab lub yig ntawd kom muaj noj muaj haus. Es qhov ntawd yog qhov uas peb hais txog qhov hais tias peb yuav tsum tau cob qhia cov tswv cuab no ces yog txais tos nws tus kheej laug ib lub cuab ntawm tus Tswv Yexus Khetos. Peb Hmoob muaj ntsis tham qhov no nyuaj, tab sis yog peb tsis hlav kauj ruam ntawd no ces peb yuav tsis mus rau kauj ruam tshiab. Xib hwb Rick Warren puag ta kwv txhiaj Vaj Tshav hais ntawd, nws pawg ntseeg mas lwm nws hais tias nws set qhov standard no, set standard no mas nws hais txog cov qib ntaiv uas sawv daws yuav tsum nce, yuav nce li cas, yuav nce li cas, yuav nce li cas, yuav nce li cas es thiaj li yog ib tug uas loj hlob, noj tau mov, pub tau lwm tus nrog yus noj, pab tau lwm tus. Ces yog peb yog ib tug thawj coj es peb no tsis muaj ua li ntawd no ces koj zoo xws kuv, kuv zoo xws koj, tuaj dab tsi no yog. Tag kis kuv yuav qhia tej yam muaj ntsis zoo li no thiab tab sis mas seb nej puas tuaj. Nws daim ntaub uas npog nws lub qhov muag ntawd tseem npog rawv. Ces puag ta kwv txhiaj Vaj Tshav hais los thiab, nws tuaj mas yog nws mob ces nws tuaj cuag kws kho mob thiab nws tuaj cuag lub tsev kho mob xwb. Ces nws lub hom phiaj yog qhov ntawd xwb ces daim ntaub ntawd npog nws lub qhov muag lawm na. Ces tsis tshem li. Ces yog hais tias peb tsis qhia nws ib theem zuj zus ib theem zuj zus no es kom nws, peb tib tes mas ntshe yuav mob nws heev thiab lauj. Tab sis mas peb maj mam qhia mas qhia kom tshem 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 daim ntawd, kom nws thiaj pom Vajtswv lub teb chaws. Raws li kev tshawb pom mas yog hais tiag tiag mas hais li no na, zoo nkaus li peb to taub yuam kev tab sis mas peb txhob to taub kev. Tus uas Vajtswv txoj lus hais txog qhov tias cov uas thawj tej zaum tau lawv qab, cov lawv qab tej zaum tau thawj. Los no tsis hais txog peb cov thawj coj dab tsi os. Tab sis lo lus no mas yog nws hais txog qhov hais tias ntau zaus peb tsev neeg no los ntseeg vim rau qhov yog muaj ib tug muaj mob coj peb mus ntseeg. Tus muaj mob ntawd tej zaum nws tsuas mus nrhiav tshuaj thiab nrhiav kws kho mob xwb, nws tsis ntshaw ntu ceeb tsheej os. Rau qhov daim ntaub mob ntawd npog nws lawm no na. Daim ntaub mob npog nws lawm, yog thaum twg mob mas mus zoo tsum, mob mas mus zoo tsum, ces npog nws ruaj li ruaj, ruaj li ruaj, ces nws teb tsis tau. Ces nws mus ces rau qhov nws lub hom phiaj thawj thawj kauj ruam ces yog vim nrhiav tshuaj kho mob xwb no. Ces nws thiaj niaj hnub mus nrhiav tshuaj xwb, nws tsis nrhiav ceeb tsheej. Ces cov tom qab ib yam li nws poj niam me nyuam mus ces lawv tsis yog mob lawm, lawv mus txog ces lawv mloog hais tias peb tuaj no dab tsi, xib fwb hais dab tsi, Vajtswv txoj lus hais dab tsi no ces nws tsis mloog nws qhov mob, nws mloog qhov hais tias xib fwb thiab cov thawj coj muaj hom phiaj dab tsi, es ua cas tej zaum tsheej pab tsheej pawg li no. No ces nws ntsia ntsoov ces nws pom txoj moo zoo uas hais txog lub ntuj ceeb tsheej na. Mas twb yog vim niaj hnub nim no peb coob coob tus, nej sim nug cov laus thaum ub coj peb los me, cov ntawd ces lawv tsuas hnub twg mob ko taw lawm ces mas tseg taw mus xwb os. Thiab txoj kev ntseeg ces kawg tag li ntawd xwb no na. Ces nws yeej qhuas tias kuv coj tau ib pab coob coob mus lawm ces kuv yog ib tug hauv, tab sis txog thaum kawg nws poob thiab. Ces qhov no yog qhov teeb meem ntawm peb sawv daws. Mas Vajtswv txoj lus li puag ta kuv hais tias, cov ua ntej yuav tau qab, cov qab yuav tau ntej no ces qhov no yog qhov hais tias zoo li ntawd. Ces peb coob coob tus, peb cov xib fwb lam xij peem li na, yog lawv, vim yog peb yog ib tug ib txwm coj dab thiab coj kwv tij sab nqaij tawv ces tuaj tau lub tuam tsev ces lawv muab peb tus coj ces peb tau tus coj qub uas yog lub dab lub kaus mom qub no ces peb yeej qhuas tias lub kaus mom thiab Vajtswv lub lawm ntag, tab sis tej zaum twb tsis yog thiab no. Ces yog li no lawm no mas yog tam sim no peb tsis xyuam xim ces peb yuav mus teeb meem, qhov teeb meem mas teeb meem qhov hais tias peb tsis yog coj sawv daws los ua tswv cuab es kom sawv daws muaj lub siab muab li Vajtswv txoj lus hais, muaj lub siab muab, zoo siab muab, zoo siab pab, zoo siab pub. Tab sis peb coj lawv los ces txhua txhua tus ces zoo siab tau, zoo siab nqa xwb. Ces qhia tau tias coob coob tus thawj coj kawg kiag hais tias nqa qaib nqa npua nqa liaj nqa teb tag ces cov thawj coj cia li mus ua zog Suav teb xwb mas. Tag li ntawd. Ces qhov no mas kuj tsis yog tim cov ntseeg na, tab sis tim cov thawj coj tsis txwv li puag ta kws Xib Vaj Tshaj hais los xyov nws puas paub txwv thiab. Rau qhov vim li cas? Mathais tshooj 28, nqi 19, 20 mas hais txog li no: Nej cia li mus, tsis yog kom los, nej cia li mus coj neeg los ua kuv thwj tim. Muab lawv kev cai raus dej tag mas qhia, qhia li cas? Qhia kom paub ib puas tsav yam uas nej twb tau kawm los lawm. Ces feem ntau ces yog peb tsis tau kawm los lawm, ces peb thiaj li tsis muaj yam qhia sawv daws. Ces sawv daws tuaj ces zoo nkaus li tus laus coj ib rab nplawm tuaj zov cov hluas xwb los mas. Ces tam sim no peb qhov teeb meem mas yuav muaj ntxiv zuj zus, tab sis yog peb tsoo teg yuav dhau nplog rog yog vim li cas? Thaum xub thawj mas cov laus hais tias, me tub, koj mus kawm los coj peb no na. Ces tus me tub ntawd nws mus kawm li Xib Vaj Tshaj qhia peb hnub no los sis kawm tshaj ntawd lawm thiab lauj. Thiaj tau kawm rov qab los txog ces nws yuav los coj cov laus, tab sis cov laus ho tsis kam lawm, cov laus tias, hais txawv npaum koj mas txawv peb qhov qub lawm na, txawv peb daim ntaub npog qhov muag qub lawm. Mas tsis yog peb kawm kom koj kawm los coj peb, ho peb kom koj mus kawm los mloog peb lus xwb no na. Ces tsam no ces cov mus kawm rov qab los sis tsis tau lawm thiab. Ces xwm txheej no nws tsis sim tuaj, rau qhov tus mus kawm los mas nws yuav teb daim ntaub npog sawv daws qhov muag, tab sis mas teb ces yuav teb tau tawv thiab ces thiaj pheej tos hais tias thaum twg cov laus tsaug zog tso peb mam qhia no ces cov laus pheej tsis tsaug zog thiab no na. Ces qhov ntawd yog qhov xwm txheej rau peb niaj hnub niaj no ntau ntau kawg nkaus thiab na. Mas yog li no no mas peb yeej paub lawm puag ta kwv txhiaj Vaj Tsab hais txog qhov tias cov laus yeej ntse os, lawv ntse rau qhov tias kev ua liaj ua teb, kev caum kauv caum npua teb yeej pab lawv lawm thiab os. Tab sis qhov lawv npog qhov muag mas vim rau qhov lawv muab cov xib fwb thiab cov txwj laug tam sim no ua txiv neeb lawm no. Lawv npau suav li qub, ces lawv mus txib cov txwj laug thiab xib fwb no ua neeb kho lawv lawm xwb no. Ces kwv rau neeb tag zog xwb no mas ces peb cov xib fwb thiab txwj laug tsis xyuam xim ces tab yog mus ua neeb thaum qaib qua los muaj, ua neeb thaum ib tag hmo los muaj, ua neeb thaum twg los ua neeb tag li xwb no. Ces peb twb tsis tau muaj ib lub sij hawm qhia txog ntu ceeb tsheej rau lawv hlo li na, peb tsuas yog tias kwv mus nqa twj neeb ua neeb tag zog xwb na, ua los nkoos li no ces cia li tsis tau taub hau npua kaw li thiab los mas. Ces qhov no yog qhov xwm txheej na, raws li kuv pom mas peb thiaj li tuaj hauv no li puag ta kwv txhiaj Vaj Tsab hais thiab peb cov Baptist qhia mas txawm yog cov hauv paus koom haum qib siab tuaj qhia peb los thawj thawj lo lus mas nws hais tias, nej txhob to taub yuam kev kuv na, kuv tsis yog tuaj yuam nej os. Kuv tuaj muab ib lub tswv yim hais tias leej twg xav khaws ces nws tau, leej twg tsis xav khaws ces nws plam xwb. Hais li ntawd, ces peb cov Baptist tuaj qhia ces tsis yog txuas cai tuaj yuam, tsuas qhia tias txoj hau kev mus li no lawm. Vim rau qhov Vajtswv yeej tsis yuam Adas thiab Evas nkawd. Qhia tias txiv ntau li ntau koj noj tsob twg yog koj tau txais tsob ntawd no ces nkawd noj lub twg ces neb kav tsij mus xwb rau qhov tias neb twb noj lub ntawd lawm ne. Ces qhov no yog qhov li ntawd na, no ces qhov no yog qhov uas Baptist mas xav qhia kom txhua txhua tus zoo li no na. Puag ta txiv Vam Tshaj muaj ib lub ib txhais tes qhia li no tso tsob noog no puas yog? Mas Baptist mus kawm coj neeg los ntseeg lossis tshaj tau mus zoo mas yog mus kawm tsob noob xwb, tsob noob xwb. Koj txawj cog, Baptist qhia koj txawj cog, koj txawj ywg, koj pom tsob ntawd loj hlob es yog tsis txi no ces koj tsis tau noj. Yog txi lawm lauj no koj mam tau noj. Tab sis twb yog lwm cov mas lwm cov cia li nqa txiv tuaj rau koj noj. Leej twg nqa txiv tuaj rau koj noj no ces tus ntawd muaj ntsis yog tus lom koj na. Thov txim ntau qhov no na, vim rau qhov Tswv Yexus txib nws cov thwj tim mus Mathais tshooj 10 ne, nej txawm muaj hnab los txhob ev, nej txawm muaj nyiaj los txhob nqa na. Mus lawm pem roob kom cov pem yug nej na. Yog leej twg yug kuj nyob, leej twg tsis yug tshaib plab kuj mus rau lwm tsev xwb no na. Ces qhia tau tias niaj hnub nim no peb hauj lwm rov qab me ntsis na, hauj lwm rov qab mas ib yam nkaus li cov nej cov nyob teb chaws txom nyem nej yeej txom nyem lawm tiag. Tab sis lub qe twb tsis kam poob, tus qaib twb tsis kam, tus npua twb tsis kam, tus nyuj twb tsis kam ces qhia tau hais tias tsis yog tus ntseeg mus muab na, tiam sis tus ntseeg mus kom tau los no ces nws xub Vajtswv txoj lus lawm. Ces qhov no yog qhov zoo li no. Es kuv lo lus no mas kuv hais txog cov thawj coj mas lo lus hais no tias peb yuav tsum sib pab es thiaj muaj cov thawj coj sawv tau los thawj coj. Rau qhov thawj coj mas yog tsuas txawj yam xwb. Lus puag ta txiv Vaj Tsab hais, yus nthe nqho ntawd tab sis tshaib plab ne, rau qhov poj niam tsis ua mov ces tsis tau noj thiab ne. Ua yog ces tsis txawj ua mov thiab ne, ces yus tus thawj coj kho tsheb, tiam sis nws yog thawj coj ua mov ces xyov cas thiab no na. Ces qhov no peb tsum sib pab li no. Es kuv zoo siab ntau na, kuv zoo siab ntau hnub no tau tuaj koom peb sawv daws. Tag kis yog kuv thib, kuv tuaj coj peb ib pab yog cov Baptist nyob hauv Nplog thiab Baptist nyob hauv Nyab Laj, kom kuv tuaj coj peb sawv daws hais txog Baptist thiab. Es yog nej muaj sia los tuaj koom peb, tsis muaj sia los tsis ua cas li. Baptist tso txoj kev ywj pheej, rau qhov yog yus tsis kom nws pib, ces nws yuav kom yus pib, ces nws yuav khi hlua rau yus, ces nws yuav tsis khi nws txoj hlua rau Yexus. Ces yog lwm hnub yus txoj hlua tu ces lawv tu tag nrho lawm ces Baptist tsis ua li ntawd. Baptist hais tias, txawm xib Vaj Tsab thiab xib Tub Zoo so lawm los nej cov no hnub no tsis so, rau qhov nej twb tsis khi rau nkawd, es ua cas nkawd so nej txawm yuav so na? Khi ncaj qha rau tus Tswv Yexus Khetos xwb no. Zoo siab ntau na, zoo siab ntau tuaj ntsib. Ua li hais rau kuv laus lawm, laus lawm ces piav li tus laus muaj ntsis piav ntau tab sis mas tej zaum khaws tau yam puas los kuv khaws mus khaws tsis tau los tsis ua cas pov tseg. Zoo siab ntau. Ua tsaug rau kws xib Tub Zoo uas nws muab ib co lus tseem ceeb coj los txhawb peb thiab. Tso sij hawm rau nej saib nej puas muaj lus nug dab tsi txog qhov uas hnub no peb kawm. Yog tias muaj no ces nej nug, ho yog tias tsis muaj no ces tej zaum peb thov Vajtswv peb xaus. Xib Vaj Tsab, kuv nug txog ib lo lus nyob rau ntawm qhov tsib na, qhov koj qha peb qhov tsib ntawd na, ces has txug xaiv ib tug, tshawb ib tug cov ntseeg pum zoo tshawb tawm hauv pawg ntseeg, coj lus tuav dej tuav num lossis pab Vajtswv dej num tuav pawg ntseeg tej ko mus rau ib tes dej num, kws yog lus ntawm txuj kev ntseeg na. Ces koj has txug tas tsuav yog pawg ntseeg pum zoo tshawb ib tug tawm lug hab tus uas ua tau. Tab sis nyob rau lawv peb teb chaws no mas luag pheej has tas yuav tsum yuav tus kws muaj tim khawv pov thawj hab kawm ntaub kawm ntawv lossis nws kawm ib qeb zuj zus lug lawm no. Ces hnov koj twb muab tham tham me ntsis tas tus kws hwm Vajtswv lawm. Tab kuv xav kom koj teb rau peb tas yog li no no, qhov tim khawv pov thawj ntawd tseem ceeb npaum li cas hab txuj kev ntseeg tseem ceeb npaum li cas, lus ua tseem ceeb npaum li cas no. Daim ntawv pov thawj ntawd mas nws yeej tseem ceeb thiab, tseem ceeb qhia hais tias nws twb kawm los lawm. Tiam sis qhov tseem ceeb tiag tiag mas yog qhov uas peb pom nws tes dej num na. Tus uas kawm los lawm no mas nws tsuas paub Vajtswv txoj lus xwb, tiam sis peb tsis pom nws tes dej num na. Xyov nws yuav los coj li cas, xyov nws puas coj haum peb pawg ntseeg. Ua li puag ta kws xwb Tuaj Zoo hais, tej zaum nws mus kawm ib yam tod los ces yam peb twb tsis pom peb twb tsis paub, ces thaum nws los kom peb hloov ces thaum ntawd peb tsis kam hloov ces peb muaj teeb meem no. Mas kuv tham raws li uas peb ib txwm yeej muaj muaj los lawm. Yog peb xaiv tus nyob hauv peb pawg ntseeg coj los mus ua no ces peb, tus hauv yog tus peb paub, tus hauv yog tus peb paub tias nws paub Vajtswv txoj lus los nws tsis paub Vajtswv txoj lus, thiab nws nquag los nws tsis nquag, nws hlub sawv daws los nws tsis hlub, nws puas hlub Vajtswv tiag tiag lossis nws tsis hlub no na. Ces qhov hauv ces nws yog hais tias nej nyob nej sab teb chaws ko es yog nej yuav tsum muaj ib tug es nws kawm tawm los lawm no ces nej kuj txhawb nws, nej kuj txhawb nws kom nws kawm xwb. Yog tias nws kawm tas es kom tau ib daim ntawd ces thaum ntawd ces nej txhawb nws es xaiv nws ua xwb. Nws muaj ntau ntau, tej zaum daim ntawv kawm mas twb tsis npaum li qhov peb pom thiab. Yog peb yeej pom tias nws yeej kawm es nws yeej ua tau, nws yeej paub Vajtswv txoj lus, peb niaj hnub nrog nws nyob, nws yeej ua tau lawm, peb yeej nej no hais tias nws ua tau lawm ces kuv xav tias qhov ntawd yeej yog qhov uas meej rau peb pom na. Peb nyob teb chaws no mas feem ntau lawv yeej yuav cov uas muaj degree los ua thiab xwb, tiam sis mas uas feem ntau peb yeej, peb cov pawg ntseeg peb pom hais tias cov degree los coj coj tsis tau, tiam sis mas cov tsis tau degree los uas pawg ntseeg xaiv los mus coj no ces ho tau no na, ho coj pawg ntseeg ho loj hlob no. Kws xwb Tuaj Zoo wb yeej pom peb cov pawg ntseeg yeej zoo li no ces wb yeej xav txhawb sawv daws mus rau ob seem. Ib no ces yog hais tias nej muaj tus kawm los no ces yuav tus ntawd. Ho yog tias nej tsis muaj tus kawm los no ces xaiv nej cov hauv ko ntag no. Ces thaum lawv xaiv cov hauv los no ces ua cas cov hauv ua tau zoo dua no na. Qhov ua tau zoo dua no mas nws tsis npaj lub khiav na. Nws tsis npaj lub khiav hais tias yog lawv ua tsis haum kuv siab ces kuv tawm plaws xwb kuv mus no na. Nws npaj lub tias kuv yeej nyob hauv no lawm ces kuv yuav tsum hlub, kuv yuav tsum ua thaub thiab qhov kuv ua tau no ces thaum nws npaj lub no ces zoo li nws ua tau no na. Thiab cov neeg ntawd swm swm nws lawm ces lawv cia li poog nws ces zoo li nws ua tau li pawg ntseeg cia li loj hlob no. Peb twb muaj ntau ntau pawg ntseeg es cov nyob rau teb chaws no es xaiv lim hauv pawg ntseeg los mus los coj pawg ntseeg cia li loj hlob cia li coob zuj zus, coob zuj zus lawm. Peb muaj ib pawg nyob tom Ableton, thaum nws txiv nyob ces pawg ntseeg tsawg tsawg xwb na yog, tiam sis mas nws txiv muab tso kiag rau nws ces nws los mus tuav kiag ces pawg ntseeg cia li loj hlob cia li coob zuj zus ces lawv cia yuav kiag tau tuam tsev. Muaj ib pawg nyob rau nram Madison ib yam thiab. Ces tus uas lawv niaj nrhiav tsis tau xib hwb li ces thaum kawg lawv txiav txim siab uas lim cov hauv los mus ces tau ib tug los mus tuav ces pawg ntseeg cia li loj hlob zuj zus loj hlob zuj zus tuaj na. Ces peb yeej muaj ntau ntau pawg ntseeg cov uas lim tawm hauv los mus coj tau zoo os, coj tau zoo thiab pawg ntseeg cia li loj hlob tuaj, sawv daws nyob tau sib haum xeeb, sawv daws sib pab tau ua tau Vajtswv tes dej tes num no na. Mas peb yuav txiav txim tsis tau hais tias yuav tsum yuav tus uas kawm xwb lossis yuav tsum lim tus uas tawm hauv los. Tseeb tiag yeej yuav tsum kawm kom paub Vajtswv txoj lus los qhia, tiam sis mas uas yuav tsum yog tus uas nws muaj kev coj zoo thiab es nws thiaj coj tau thiab. Kuv ntxiv me me rau qhov kwv txhiaj Vaj Tsab hais ntawd, es seb puas pab tau nej thiab. Cov hauj lwm no mas peb txhua txhua pab pawg nyias mas nyias ib lub tswv yim coj sawv daws los mus ntseeg na. Tab sis mas Baptist mas Baptist muaj ntsis ua li kwv txhiaj Vaj Tsab hais os, muaj ntsis hais tias tus neeg uas Baptist yuav txhawb mus kawm mas yuav tsum tus neeg twb txawj coj muaj txoj kev ntseeg lawm mas mam li coj mus kawm. Rau qhov yog tus neeg uas tsis tau muaj txoj kev ntseeg li, nws mus kawm mas kom peb to taub hais tias hais rau nej cov tsis tau mus los yog ces peb cov twb mus lawm hais li qhov peb mus na. Mus kawm tsis yog kawm kom ntseeg, mus kawm kom txawj xwb. Yog hais tias tus tsis tau ntseeg ces mus kawm los los yeej tsis ntseeg, nws tsuas txawj xwb. Ces lo lus no ces xyov puas nkag nej na. Ok, vim rau qhov mus tom tsev kawm ntawv lawm mas twb tsis muaj sij hawm ntseeg li na, tsuas muaj sij hawm kawm xwb na. Ces sawv tsees los ces mus, sawv tsees los ces mus, ua li cas ces mus xwb, kov twb tsis yeej li, twb tsis muaj sij hawm saib Vajtswv txoj lus na. Kuv xav qhia rau nej paub li na. Cov mus kawm mas tsis yog kawm phau ntawv niaj hnub no koj niaj hnub thuav no lauj. Cov mus kawm mas kawm, mus kawm ua ntej ntawd los lawv kawm hais tias phau ntawv no tshwm qhov twg los khawb av qhov twg tawm los lub pob zeb twg los sau ua phau ntawv no xwb lauj. Ces kom nej to taub li ntawd lauj. Mas nws tsis yog mus kawm li qhov nej nyob tom no nej yuav siv nws, nws mus kawm li qhov nej tsis tau siv nws ces thaum nws los siv ces nej muaj teeb meem thiab. Yog li no no mas Baptist muaj ntsis nyiam hais tias koj yuav tsum yog tus ntseeg tiag tiag, peb paub hais tias Vajtswv hu koj lawm ces Baptist xav tus ntawd mus kawm na. Ces tsis tag li ntawd mas Baptist qhov kev tsa xib fwb no xav ces kuv piav txog kev tsa xib fwb mas koj txawm mus kawm tau qib siab tshaj plaws los koj daim ntawv koj kawm ntawd yog tsev kawm ntawv daim xwb os. Baptist yeej tsis lam tsa koj ua xib hwb txog rau thaum koj rov qab los coj pawg ntseeg es pawg ntseeg loj hlob lawv mas hais tias tus no nws kawm los siv tau no. Ces qhov no ib qho ntxiv thiab. Ua li cas peb cov tub kawm, peb ho ua pheej tsis tshua kam coj cov pawg ntseeg pes tsawg? Vim rau qhov thaum peb mus kawm ntawd ces ib co tsev kawm ntawv kim kim na, ces peb raug them nuj them nqi ib yam nkaus li cov neeg tuaj kawm ua kiab ua khw, cov neeg tuaj kawm ua kws kho mob, cov neeg tuaj kawm lawv rov qab mus lawv muaj nyiaj hli ntau ntau, tab sis mas peb them nqi kim tib yam nkaus. Ces peb rov qab los rau peb cov Hmoob ces peb cov Hmoob tsis muaj pob peev ntawd, ces muaj tej tsav ces peb tshuav nuj tshuav nqi ntau lawm. Ces peb thiaj yuav tsum mus ua ib txoj hauj lwm los mus them peb cov nuj nqi, ces thaum ntawd ces txoj hauj lwm cia li muab peb coj mus lawm thiab. Qhov no yog ib qho uas xwm txheej me ntsis no. Kuv thiaj li xav hais rau peb sawv daws hais tias yog koj nrhiav hauv los no mas tej zaum nws yuav tsis tau txawj tiag, tab sis nws coj tau lawm, nws lub siab coj tau lawm. Vim li ntawd Baptist muaj ib qho, puas tas txwj kwm Vam Tshaj twb hais txog phau lub neb puv thoob, Baptist muaj ib qho hais txog qhov tias cia pib kawm cov Yexus lub neej tso. Vim rau qhov hais tias txhua txhua tus nws los mas yog peb nug nws tias koj ntseeg Yexus, koj ntseeg leej twg no mas nws yeej tsis tias kuv ntseeg Mauxes los kuv niam ntseeg tus xib hwb no tias nws tias kuv ntseeg Yexus. Yog koj ntseeg Yexus no koj puas paub Yexus ua hauj lwm li cas? Nws tsis paub lawm. Yog koj ntseeg Yexus no koj puas paub Yexus tus hneev taw dua twg lawm? Yexus siab ntev npaum li cas? Nws tsis paub lawm. Ces peb thiaj li yuav tsum kom nws kawm phau thim yog Yexus lub neej. Yog nws kawm tag no ces nws twb yog Yexus tus twj tim lawm, nws zoo li Yexus lawm, lawv ntaus qaub ncaug los nws tsis ua cas lawm. Ces thaum ntawd lauj, no ces tus neeg uas zoo li Yexus lawm ces tus ntawd mus kawm los ntxiv xwb ces tus ntawd yuav tsheej ib tug Yexus tiag tiag os. Ho yog hais tias tus tsis zoo li Yexus mus kawm los ntxiv xwb ces yuav dhau mus ua cov neeg txawj ntse li Vajtswv txoj lus cem lawm no na. Ces qhov no yog dhau mus rau qhov khav txiv lawm, sib kev cai lawm. Tsis tas li ntawd no mas npaj tiv nws tes hauj lwm mas yog hauj lwm pej xeem, tsis yog hauj lwm nom tswv. Lo lus kuv hais no mas yog kuv txhais li no, hauj lwm pej xeem no mas yog pej xeem tsa tus uas pej xeem nyiam, thiaj yuav saib taus pej xeem. Ho nom tswv no mas nom tswv xaiv ib tug deb deb tuaj tswj hwm, tsis mloog lus ces mag xwb os. Npaj tiv tsis ua hauj lwm nom tswv, tab sis npaj tiv ua hauj lwm pej xeem, es kom tus tswv zej tswv zos ntawd yog tus hlub pej xeem, tus tuag toog nrog pej xeem, tus ua li cas nrog pej xeem, rau qhov nws lub hom phiaj yog coj cov pej xeem ntawd mus rau ib kauj cuam twg no na. Ces qhov ntawd yog npaj tiv nrhiav, es thiaj tsis hais tias lawv tso kuv tuaj na, nej hlub kuv ces hlub, tsis hlub ces kuv dwm xwb ntawd los ho. Nws liaj nws teb nws vaj nws tsev yeem nyob ntawd, nws pluas noj pluas haus yeem nyob ntawd, nws khiav los yeem nyob ntawd, dab tsi yeem nyob ntawd. Ces nws thiaj li ua lub siab ntev, ces xav nws mus kawm los nws rov nyob ntawd, peb ntseeg nws, peb paub nws. Ces qhov no yog qhov zoo li ntawd na, yeej tsis tau hais tias tsis tas kawm. Tab sis puag ta kwv txhiaj Vam Tshaj hais lawm, kuv xav hais rau nej rau paub, cov tshawj tam sim no loj loj tas zog tiag tiag, tseem yog cov kawm tiav phau thib ib xwb na, nyob rau tim peb no na, nej mus nug kiag na, rau qhov lawv raws Yexus. Ho cov uas pib poob pib poob pib poob no mas yog cov xib fwb, lawv tiv nqi ntau ntau, lawv khiav seb pawg ntseeg twg pab tau lawv them nuj them nqi. Ces qhov no yog qhov zoo li ntawd lawm. Puav leej muaj qhov zoo tag nrho, tab sis zoo tshaj yog tus Tswv, Vajtswv hu thiab nws taug Yexus tus hneev taw. Es txawm nws yuav nyiam txawj sab twg los taug Yexus tus hneev taw ces yeej siv tau. Tab sis yog txawj sab tsis taug Yexus hneev taw no ces kuv pom tau tias tej zaum ntshe siv tsis tau no xwb. Ua tsaug, ua tsaug rau kwv txhiaj Tuaj Zoov teb cov ntawd thiab. Yog tej zaum yuav teb tau koj me ntsis li ntawd ua li peb hais, peb yuav tsis hais tias tsis kawm li, peb yuav tsis hais tias yuav tsum kawm xwb, tiam sis peb xyuas rau qhov hais tias qhov ua tau thiab qhov nws tus kheej kam los mus ua Vajtswv tes dej num es muab nws tus kheej pub rau Vajtswv. Peb yeej pom hais tias muaj ib txhia cov uas kawm siab siab los kuj coj tau thiab, muaj ib txhia cov uas kawm siab siab los kuj coj tsis tau. Muaj ib txhia cov uas peb cob li kwv txhiaj Tuaj Zoov hais uas peb cob peb qhia cov TE uas peb qhia tej yam uas Meskas hu tias educational, tej ntawd rau nyob li tias peb qhia txog tej yam li peb kawm no na, nws hnov Vajtswv lub suab hu es peb cia li tsa nws ua los nws yeej tuav tau cov pawg ntseeg yeej ruaj khov. Qhov ntawd yog qhov Vajtswv siv nws es nws ua tau qhov ntawd no. Ces peb yuav tsis hais pab twg, peb tsis hais tus twg, peb tsis hais pab pawg twg, nyob li nej twb hnov cov uas kwv txhiaj Tuaj Zoov wb cob cob qhia, kuv muab hais deb tau hais li uas xib Tshaj Lug na, xib Tshaj Lug wb cob qhia cov TE xwb, nim no xib Tshaj Lug qhia tau Vajtswv txoj lus zoo heev thiab coj tau neeg los mus ntseeg coob na. Ces cov no peb yeej pom tias cov xib hwb uas peb cob qhia es special training ntawm peb tiag tiag na, peb cob ntawd los mus lawv yeej ua tau Vajtswv tes dej num zoo tiag tiag no na. Ces qhov no yog ib qho ua tau pov thawj rau peb, kom peb pom tau hais tias tsis yog tus kawm siab siab xwb thiaj ua tau, cov kawm tsis siab los lawv yeej ua tau ib yam, rau qhov Vajtswv yeej pub rau lawv kom lawv ua tau ces lawv yeej ua tau no na. Xav txhawb nej sawv daws. Pov thawj no mas, puag ta tus kwv tij no mas pov thawj no mas nws tsis yog daim ntawv pov thawj tau tsev kawm ntawv thiab xwb os. yuav tsum pov thawj ntawm nws tes hauj lwm thiab. Peb lub sij hawm tshuav 5 nas this lawm xwb, es puas muaj leej twg nug ib lo ua lo kawg? Tsis muaj lawm. Yog tias tsis muaj lawm no ces tso rau uas Xwb Ntsuab Pom koj thov Vajtswv xaus rau peb. Zoo kawg ua Vajtswv tsaug. Tsuas yog ua qhov teeb meem li uas hais rau peb cov uas nyob tau sab no no qhov uas ib co mas xav kawm Vajtswv txoj lus, xav kawm ho tsis paub ntawv xwb, cov laus ib txwm tsis paub ntawv xwb, ib txha tsis paub ntawv nim no qha kawm los nyuaj nyuaj. Ces li mam ua sab ntev, peb mam ua sab ntev qha rau kom sawv daws paub ua ib tug tus cuab zoo. Peb ua Vajtswv tsaug, peb muaj lub sij hawm pib rau Vajtswv. Peb tus Vajtswv, peb ua koj tsaug, peb qhuas koj, koj hlub peb, koj pub peb tau los kawm txog tej yam tswv yim yuav ua li cas txhaj li coj rau koj pawg ntseeg uas luj hlub ncig qeb mus tom yav tom ntej, kom pawg ntseeg txhaj li yuav paub ua koj tes dej tes num. Koj txoj lus tau qhia tas thaum pawg ntseeg luj hlub nyag ua nyag tej dej num ces lub cev yuav luj hlub zoo. Yog li ntawd Tswv Yexus peb ua koj tsaug. Tshwj xeeb yog koj pab rau peb cov thawj coj xib hwb kom peb txawj cob txawj qha rau cov pawg ntseeg, kom cov pawg ntseeg cov tswv cuab txhaj li paub hlub koj los ntawm kev ua koj tej dej tej num, kev hlub koj los ntawm kev txhim tsa pawg ntseeg, kev hlub koj los ntawm kev saib xyuas pab rau cov kws qaug zug. Peb ua tsaug qhov no yog qhov kws peb ntshaw, taij thov koj tus ntseeg has tas peb txwv koj yuav pub rau peb xyoo tshaj tom ntej no kom peb mob sab ua tej yam no kom pab rau peb cov ntseeg txhaj li yuav luj hlub rau koj tau koob meej. Peb ua koj tsaug, peb yuav su koj nrug peb cov kws nyob teb chaws no, peb yuav pw nyob sab teb chaws tid los koj ua tus tsom kwm txoj hau kev tseem yuav mus ua dej ua num, koj tiv thaiv thiab koj nrug pub dag pub zug rau. Peb ua koj tsaug. Txhua yam kws peb taij thov yog thov los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe dawb huv. Amees. Ua tsaug na, ua tsaug rau sawv daws.